نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah. Nou kontign avek nou leson, bann kalite ki bizin ena dan nou antan ki bann mizilman, bann bon kalite ki nou bizin devlope dan nou, si vremem nou anvi viv kom bann swiver de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, semenn pase, nou ti koz konsernan enn parmi bann kalite ki nou devlope dan nou, se laont. Enn mizilman, li bizin ena laont dan li. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li ti enn dimoun ki ti ena boukou laont dan li. Li finn ansegn nou pou ena laont dan nou. Pou azordi, nou explikasion se, Lislam finn ansegn nou, antan ki enn mizilman, nou bizin dominn nou koler. Nou bizin dominn nou koler. Alor, li inportan pou konpran ki Lislam, seki inn ansegn nou, se pa, kouma dir, enn dimoun, li bizin eliminn koler dan li. Sa, li pa posib. Sa, li pa posib. Parski Allah inn kre nou antan ki insan, parey kouma nou ena bann linstin dan nou, nou gagn fin, nou fatige, nou gagn somey. Koumsamem, parmi bann linstin ki ena dan nou, se nou gagn koler. Gagn koler, li enn kiksoz ki, li enn zafer natirel, li enn kiksoz ki dan insan. Kan li vinn enn erer, oubien ki kiksoz ki Lislam pe dir nou pran kont konsernan koler, se sa koler ki ena dan nou la, pa les sa dominn nou. Pa les sa dominn nou. Vedir, koler la, li pou vini, li. A sak fwa li vini, repous li. A sak fwa li vini, repous li. Napa les koler anport twa, li pran twa, li ale, oubien li gagn ledesi lor twa. Alor, se sa nou explikasion azordi. O twa mizilman, to anvi viv kom enn bon mizilman, fer atansion, napa les twa anporte par to koler. Napa les twa anporte par to koler. Nou, kan nou pou get dan Koran, nou pou get dan Hadith, nou pou konpran ki bann pese ki Lislam finn anpese, bann pese ki Lislam finn vinn pou konbat, se diferan group, oubien diferan fami. Bann pese exis an diferan fami. Enn fami pese, ena plizier pese ladan. Enn deziem fami pese, enn trwaziem fami pese. Kouma dir, bann pese lor later, zot exis an trwa group. Zot exis an trwa group. E Allah Rabbul Alamin inn fer referans a sa trwa group pese la alafin de soura Al-Furqan. Alafin de soura Al-Furqan, kouma nou kone, dan soura Furqan, alafin, Allah Subhanahu wa Ta'ala finn koz konsernan wa ibadur Rahman, bann bon serviter de Ar-Rahman, bann bon kalite ki ena dan bann serviter d'Allah. Allah fer mansion bann bon kalite, bann bon kalite. E parmi Allah Ta'ala dir, zot napa, walladhina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, wa la yaznun. Bann bon serviter d'Allah, zot napa fer shirk, zot napa fer krim, zot napa fer zina. Zot napa fer shirk, zot napa fer krim, zot napa fer zina. Alor, bann oulama dir, Allah inn fer mansion de sa trwa pese la, parski sa trwa pese la, li pe reprezant trwa fami pese, ki sakenn ladan, kouma dir, se pese pli grav dan sa fami la. Se pese pli grav dan sa fami la. Alor, nou ena enn fami pese ki li terminn par shirk. Ena enn fami pese, enn group pese ki li terminn par krim. Ena enn lot group pese ki li terminn par zina. Li terminn par zina. Alor, ki kiksoz ki terminn par shirk, se bann legarman, bann dout. Bann legarman, enn ti legarman, enn ti legarman, enn legarman inpe pli for, pli konsantre, finalman, ou al terminn par ki? Ou al terminn par shirk. Pa tom dan legarman, tini ferm lor laverite. Si ou les ou anporte par legarman, ou kapav terminn par ki? Par shirk. Sa se enn group. Enn deziem group, se terminn par krim. Ki kiksoz ki kapav fer ou terminn par krim, se samem ki nou apel koler. Enn dimoun li zoure, li kraz pla dan lakwizinn, li lev lame, li maltrete, finalman, ki arive, sa kapav terminn par krim. E trwaziem fami pese, se ki ete, terminn par zina. Alor zina, nou kone kouma li koumanse e finalman kouma enn dimoun li terminn ziska laba. Alor, Ibn Qayyim rahimahullah, li dir, "أصول المعاصي كلها كبارها وصغارها ثلاثة." Ibn Qayyim rahimahullah dir, le rasinn de bann pese, so bann gran, so bann tipti. So bann gran, so bann tipti, se trwa rasinn. Se trwa rasinn. Vedir tou bann pese ki ena lor later, anverite, ena trwa rasinn ki donn nesans a sa bann pese la. Ki li bann gran pese, ki li bann tipti pese. La li dir, "تعلق القلب بغير الله، وطاعة القوة الغضبية، والقوة الشهوانية." Nimero 1, se enn dimoun so leker li pa atase avek Allah. Enn dimoun so leker li pa atase avek Allah. Kouma li mank lasinserite, li pou enn dimoun ki li kapav tom dan legarman, li kapav tom dan koufr, li kapav tom dan shirk. Nou leker bizin, on va dir, apandan, li bizin atase avek Allah, nou bizin enn lafeksion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou leker atase avek dounia, kouma nou leker atase avek, kouma dir, popilarite oubien grander, kouma nou leker atase ek sa bann kiksoz la, fasil enn dimoun pou tom dan legarman. E kouma li tom dan legarman, fasil li al tom ki ete? Li al tom dan shirk. Sa se premie. Deziem, Ibn Qayyim dir, se طاعة القوة الغضبية. Ena enn lafors koler alinteryer de nou, enn dimoun li obeir sa. Li obeir koler ki ena dan li. E trwaziem, se القوة الشهوانية, enn dezir ki ena alinteryer de nou, nou obeir sa. Si nou obeir nou koler ki ena dan nou, nou pou vinn enn dimoun ki move karakter, nou zis fer koler, nou zoure, nou maltrete, nou napa enn fason koze, nou gagn lager ar sannla, nou gagn lager ar lot la la, nou rod lev lame ar sannla, nou rod lev lame ar lot la la, pe tir sab, finalman, kapav terminn par krim. Enn trwaziem, se ki ete bann dezir ki enn dimoun ena dan li antan ki insan. Antan ki insan, si enn dimoun li napa pran kont, li kapav terminn par shirk, li kapav terminn par zina, li kapav terminn par zina. Alor, kan nou trouv ki nou ena, kouma dir, trwa fami pese, ladan koler, li pe reprezant enn fami pese. Vedir, si enn dimoun par lord Allah, li'nn resi protez li, pou ki li dominn so koler, li napa les li anporte par so koler, li'nn fini ferm enn gran laport pese ki boukou pese li pa pou tom ladan. E de lot kote, si enn dimoun li ankoler, kouma koz ar li, li ankoler. Pa ankor koz ar li, li ankoler. Kouma fer enn kritik, enn komanter, enn konsey, ena dimoun kouma ou konsey li, li ankoler. Kouma dimoun ena sa dan li, li ankoler ek so madam, li ankoler ek so zanfan, li ankoler avek so travayer, pa zis sa, li tap ar kolonn, li ankoler, li riske donn koudpie so kolonn, so lipie gagn dimal. Li pa gla. Sitan, li inbesil, li ankoler. Sipa so bisket inn tonbe, li pran bisket la, li pil li. Me nou pa gla. Me samem sa, se bann dimoun ki sa koler la dominn zot. Sa koler la dominn zot, zot al terminn par, zot ena enn move konportman dan lasosiete. Zot ena enn move konportman dan lasosiete. Ki li madam, ki li misie. Si ou anvi viv an koup bien, enn misie, li bizin pa fer koler, koz bien. Enn madam, li pli bizin pa fer koler, pa lev lavwa, koz bien. Me si enn misie pa fer koler dan lakaz, enn madam pa fer koler dan lakaz, be zot pou viv bien. Me kan misie fer koler, kan madam fer koler, be normal. Dife, de dife inn tap ansam, be normal pou ena enn gran dife. Me si sakenn konn kontrol so koler par lord Allah, boukou problem nou rezoud dan lavi. Akoz samem ki parfwa nou dir bann gran dimoun, bann gran dimoun ena sazes, bann zenn zot so, li vre sa. Kiksoz la, li vre. Setadir kan enn dimoun li ankor zenn, li napa rezone kouma bizin. Li napa kalkil konsekans de so bann aksion, de so bann parol, alor li les li anporte par so koler. Samem kiksoz la, kan Apre 10 an, kan li regret sa, e kifer ti bizin dir sa? Kifer ti bizin fer sa? Tro tar. Se pran kont, se enn lansegnman de nou din. Kontrol nou koler par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Komie dimoun, li fini pran stand, li fini aret koz ar sannla, li aret koz ar lot la la. Dan enn koler. Dan enn koler, enn relasion kase. Enn relasion kase, parfwa pa kapav redrese zame ankor. Kifer? Linn tann enn koze, linn zis fer enn komanter, linn reazir lor enn koler, linn al lev ar li avek enn koler. Apre, get kouma relasion gate akoz enn kiksoz parey. Donk sa se, kouma dir, linportans nou konpran ki antan ki enn mizilman, nou bizin kontrol nou koler. Dan hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran ki koler, li pous enn dimoun ver linzistis. Kan enn dimoun li an koler, li pa pou koz ek lazistis, li napa pou azir avek lazistis, li pou les li anporte par so koler. Vedir, fer kouma dir, li an koler avek entel, li pa pou donn entel rezon, pourtan entel ena rezon. Li an koler avek so madam, kiksoz ki pa problem avek so madam, li fer vinn problem. Kifer? Parski koler li pous ver linzistis. Alor, se sa mem, vedir, koler li pa zis enn pese, li. Koler li, kouma dir, enn laport pese ki li antrenn ou ver boukou pese. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa ammal munjiyat, fal adlu fil ghadabi war rida." Kanta bann kalite ki pou diriz ver enn personn ver le sali, bann kalite ki dan enn dimoun, sa pou sap li. Sa pou sap li, ki bann kalite ki bizin ena dan nou, sa pou esap nou depi koler Allah, pou esap nou depi pinision Allah, pou esap nou depi bann gaf dan nou lavi. Leprofet dir, premie, se al-adlu fil ghadabi war rida, se lazistis dan moman koler, dan moman de satisfaksion. Dan moman koler, dan moman de satisfaksion. Ki vedir sa? Fer lazistis kan ou an koler. Fer lazistis kan ou an koler, se parski kan dimoun an koler, li pa fer lazistis. Kan enn dimoun li an koler, li napa fer lazistis. Dan dwa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, "Wa as'aluka kalimatal haqqi wal adli fil ghadabi war rida." Wallah, mo pe demann twa pou ki toultan mo koz vre, mo koz avek lazistis, kan mo an koler, kan mo satisfe. Kan mo an koler e kan mo pe satisfe. Vedir, par sa dwa la, nou konpran ki ena dimoun, kan li an koler, li pa koz vre. Li pou koz manti. Parski li pa pou oule donn rezon selwi ki ena rezon. Li pa pou oule donn tor selwi ki ena tor. So koler pou fer li koz manti. E so koler pou fer li fer linzistis. Donk, sa se, kouma dir, li pe konfirm seki, vedir bann oulama finn dedwir depi ayat Koran, hadith, ki koler, li enn laport pese ki pous enn dimoun ver linzistis, li pous dimoun ver mansonz, li pous dimoun ver tou kalite pese, tou kalite pese. Dan ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, konsernan bann muttaqi, kan pe dekrir bann muttaqi, Allah Ta'ala dir, "Wal kadhimin al ghaidh, wal afina anin nas." Bann ki dominn zot koler, zot pardonn dimoun, zot ena lese ale dan zot. Zot dominn zot koler e zot ena enn lese ale dan zot. Lese ale vedir zot napa, zot pardonn bann dimoun. Zot pardonn bann dimoun. Alor, Leprofet, Allah subhanahu wa ta'ala fer mansion sa de kiksoz la, enn apre lot. Enn muttaqi, se selwi ki dominn so koler, li pardonn dimoun. Vedir, kan enn dimoun, fodre li kontrol so koler, lerla li pou kapav pardonn dimoun. Kan nou tann, "Non, mo pa pou kapav pardonn li, mwa." Oubien ena, li dir dan lot fason, "Wi, mo'nn pardonn li, se mwa, mo pa pou kapav bliye." Sa bann fos dialog. Kan Lislam, si, fer kouma dir, Allah dir, "Wi, mo'nn pardonn sa, mo pa pou kapav bliye." Ki nou pou dir? Fer kouma dir nou fer pese, dir, "Allah, pardonn mwa." Allah dir, "Wi, mo pe pardonn twa, se mwa pou bliye twa." Eski nou pou kontan? Definitivman non. Kan nou dir, "Allah, pardonn mwa," nou pou kontan ki Allah dir, "Ok, mo'nn pardonn twa." Sa ki nou pe atann. Alor, nou pa kapav azir anver dimoun dan enn fason ki noumem nou pa pou kontan ki Allah Rabbul Alamin azir anver nou dan Dan sa fason la, kan nou pe dir, "O Allah, pardonn mwa," nou pe atann ki Allah pardonn nou, nou pe swet ki Allah pardonn nou. Nou pa kapav, nou, aster nou, nou dir anver dimoun, "Wi, mo pardone, me selman pa pou kapav bliye," bann zafer koumsa. E, ba, li pa korek. Wi, se prekosion ki ena pou pran, nou kapav pran, me selman nou napa repous enn dimoun. Kan enn dimoun finn fer tawba, inn rekonet so erer, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn muttaqi, se enn dimoun ki dominn so koler. Enn muttaqi, se pa enn dimoun ki pa fer koler, non, pa exist sa. Allah Taala pa pe dir muttaqi, se bann ki pa fer koler, non. Allah Taala pe dir muttaqi, se bann ki dominn zot koler, zot gagn koler la. Koler la ena dan zot antan ki insan. Me selman li esey dominn so koler. Raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, "Anna rajulan qala linnabi sallallahu alayhi wa sallam, awsini." Enn dimoun finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulullah, donn mwa enn konsey." Qala, "La taghdab." Leprofet dir, konsey, me pa bizin fer koler. Pa fer koler. Faraddada miraran. Sa dimoun la, apre ki linn gagn sa konsey la avek Leprofet, linn redir Leprofet, "O Profet, donn mwa enn konsey." Enn lot. Leprofet, faqal, "La taghdab." Leprofet inn donn li mem konsey. Pa fer koler. Li redir, "O Profet, donn mwa enn konsey, enn lot konsey." A sak fwa ki linn dir, "O Profet, donn mwa enn lot konsey, donn mwa ankor enn konsey," Leprofet inn repet mem zafer li, pa fer koler. Kouma nou dir, eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dan sa hadith la, li ti pov an konsey? Li pena sifizaman konsey avek li, akoz sa linn repet mem enn sel konsey? Non. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li lapersonn pli ris an konsey, enn fason parle, ou kapav asiz avek li depi gramatin ziska swar, li pou res konsey ou bann konsey ki profitab pou ou. Me kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa dimoun la inn vinn demann konsey, Leprofet pe repet mem zafer, pa fer koler, pa fer koler, pa fer koler, se pa enn repetision initil, se enn repetision ki ena enn mesaz ladan. Se samem sifi, samem ki pli inportan. Enn fason parle, mo pou donn twa 10 konsey, si to enn dimoun ki fer koler, gaspiyaz. Mo pou donn twa 100 konsey, si to enn dimoun ki to fer koler, gaspiyaz. To anvi viv kom enn bon mizilman, konn kontrol to koler. Lerla to viv kom enn bon mizilman. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, kan li dir, "Meyer parmi zot, se selwi ki meyer anver so madam." Bien, enn dimoun ki konn enn bwat koler, li konn viv ek so madam? Non. So madam pa ankor fer erer, li fini maltret li. Li pe dir, "To ti pou bliye sa la," li maltret li. Li pa ankor, madam la pa ankor bliye. "To ti pou bliye sa, mo kone to ti pou bliye sa," li maltret li. Sitan li enn dimoun ki ena koler dan li. Sitan enn dimoun ki ena koler dan li. Alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki fodre enn dimoun li konn kont. Fodre enn dimoun li sa dimoun ki kontrol so koler la, lerla li pou kapav viv kom enn bon mizilman, sinon li napa pou kapav viv kom enn bon mizilman. Enn lot sahabi, li dir, enn dimoun finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, preske mem zafer, li dir, "Akhbirni bi kalimatin aishu bihinna, wa la tukthir alayya fa ansa." Enn dimoun, li vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasulallah, donn mwa kelke konsey ki mo pou viv avek sa, kouma mo pou pran sa kom mo prinsip dan lavi. Pa donn mwa boukou konsey, atansion mo bliye." Pe dir ena bann dimoun, parfwa kapav dan laz, oubien so kapasite memorizasion feb. E vinn kot Leprofet, "O Profet, donn mwa kelke konsey ki mo pou fer sa vinn, kouma dir, enn baz, enn prinsip de mo lavi. Pa donn mwa boukou konsey, atansion mo bliye. Atansion mo bliye." Leprofet dir, "Ijtanibil ghadab." Evit koler. Sa dimoun la dir, "Be donn enn lot." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ijtanibil ghadab." Evit koler. Samem tou mo kapav dir. Kouma samem tou, mo pe dir twa, kouma samem li sifi pou, samem li sifi pou twa. Alor, nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, se bann evennman ki'nn repete dan so lavi, kot dimoun finn vinn demann li konsey. Leprofet pa'nn donn kom konsey plis ki pa fer koler, samem tou. Leprofet inn donn samem kom konsey, samem kom konsey, pa fer koler. Se pa enn konsey sa. Kan Leprofet pe dir pa fer koler, an dot mo, dir li, vinn enn dimoun ki to pa zoure, vinn enn dimoun ki to pa maltrete, vinn enn dimoun ki to pa violan, vinn enn dimoun ki to pa lev lame. E pli lwin, vinn enn dimoun ki to pa pans pou lev zarm oubien lev dibwa oubien sab lor to frer. Sa pa fer koler la, li anglob tousala. Li anglob tousala. Kisannla ki zoure? Kisannla ki maltrete? Selwi ki inn an koler. Apre ki li dir, non, be mo ti an koler, lerla mo'nn zoure. Koumsi li'nn gagn rezon la, li. Koumsi li'nn gagn rezon. Be dimoun ki an koler mem ki zoure, e samem ki pa gagn drwa la. Enn dimoun, li pe asize lor so sofa, li dan enn bon imer, li dan enn bon mood, li pou zoure? Li pe koz bien. Kan li an koler, lerla li zoure, be si dan koler gagn drwa zoure, be gagn drwa zoure alor. Be dan Lislam, kouma nou kone, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes zoure, enn par bann sahabi, si mo pa pe fer erer, Jabir ibn Sulaim, Leprofet finn dir li pa zoure, li dir, zame mo'nn zoure, ni mo'nn zour enn dimoun lib, ni mo'nn zour enn esklav, ni mo'nn zour enn zanimo. Ni mo'nn zour enn zanimo. Vedir ena dimoun, sitan so labous malang, tou li zoure. Li zour so motosiklet, li zour so loto, li zour so lakaz, li zour so madam. Ena dimoun, si ou tann li zour so madam, bann gro gro zoure ki vreman degoutan, tousala se ki ete laraz. Tousala se laraz ki amenn enn dimoun ver sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب." Le solide, se pa selwi ki li'nn ranvers enn bann dimoun avek so lafors, koumadir li fer wrestling, li'nn ranvers bann dimoun. Leprofet dir, se pa li le solide. Le solide, se selwi ki li'nn kontrol limem kan li gagn koler. An dot mo, solid, se pa selwi ki'nn ranvers lezot. Solid, se selwi ki'nn ranvers limem. Le solide, se selwi ki'nn ranvers limem. Li ti pe al pou dir, li ti pe al pou fer, li'nn manz so kou, li'nn kontrol li, an dot, koumadir, li'nn dominn sa koler ki ti ena dan li la. Leprofet dir, sa enn vre solid. Sa, se enn vre solid. Donk, Leprofet par sa, ki li pe ansegn nou, vinn enn dimoun ki to kontrol to koler. Pa vinn enn dimoun, koumadir, fasil. E ena bann dimoun koumsa. Li pa bon pran plezir dan lasosiete, me ena dimoun, koumadir, zot koni dan lasosiete, zis amerd li, twa, to gete kouma li pou zoure. Zis sikann li, to gete kouma li pou an koler la, li. Koumadir dimoun inn fini kone li koumsa, zot pran plezir ar li, zis pou tann li zoure, zis pou tann li, kouma, fer tapaz, fer koler, parski zot kone li enn bwat tapaz, enn bwat koler, parski li'nn fini vinn sa dimoun la, kouma li koni pou sa dan lasosiete e ki li pa zoli pou enn mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما تجرأ عبد جرأة أفضل عند الله من جرأة غيظ يكظمها ابتغاء وجه الله." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena okenn serviter ki'nn deza aval enn gorze opre d'Allah meyer ki enn gorze koler. Vedir tou bwar ki enn dimoun inn kapav bwar, tou avale ki enn dimoun kapav avale, Leprofet dir, avale ki Allah pli kontan, se enn koler ki ou'nn aval li. Enn koler ki ou'nn aval li, pena nanye ki Allah pli kontan ki enn koler ki ou finn aval sa. Donk, kan nou get sa hadis la, vedir enn dimoun, li aval so koler, li ti pe al pou dir. Kouma ena, ki li misie, ki li madam, ena madam montre zot fier, mo'nn met li dan so plas. Mo'nn met li dan so plas. Ferm ou labous, aval ou koler, pena pou met dan plas, pardonn dimoun. An zeneral, ena dimoun parfwa, pe bizin met li dan so plas. Me ena dimoun krwar, non, sa so, li montre li fier, li met so boper dan so plas, li met so belmer dan so plas, li met vwazinn dan so plas, tou dimoun met dan so plas. Me ena problem ar ou. Ena problem avek ou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn meyer avale ki enn dimoun finn avale, se li'nn aval enn koler. Vedir li ti pe al pou dir, li pa'nn dir. Li pa'nn dir, li'nn dir non, mo pa pou les mwa anporte par koler. Allah extra kontan sa kiksoz la. Vedir, enn dimoun kan li pe kontrol so koler, Allah kontan. Allah kontan. Li pa koumadir ou'nn perdi. Dimoun inn trouv ou inkapab, ou pa'nn kapav dir li nanye, ou pa'nn kapav fer nanye. Sa se komanter insan. Enn dimoun inn vinn pran plezir ar ou, ou pa'nn zoure, bann lezot dir, inn zoure osi, pa'nn kapav zour li. Dimoun kapav fer enn komanter, li pa'nn kapav dir nanye, li pa'nn kapav fer nanye. Sa se komanter insan. Pa get komanter insan, get Allah, li avek ki regar li'nn get ou. Li'nn get ou ek enn regar, ou'nn aval ou koler, li finn kontan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره الله من الحور العين ما شاء." Leprofet dir, selwi ki li'nn dominn enn koler ki li'nn gagne, وهو قادر على أن ينفذه, enn koler ki li ti kapav, koumadir, exekit sa koler, ti kapav, vedir azir selon sa koler la. Ki vedir sa? Fer koumadir, mo pe marse, mo gagn kalot par deryer mo likou. Wi, mo gagn koler. Mo vire pou zoure. Kan mo vire pou zour li, mo trouv li de fwa pli ot ki mwa, de fwa pli bel ki mwa. Mo dir, "Pardon, misie." Mo vir pou zour li, kan mo get li de fwa pli ot ki mwa, de fwa pli bel ki mwa, li, li'nn tap mwa, "Sorry, misie." Apel sa mo manz mo koler la? Ki apel sa? Apel sa mo'nn per. Apel sa mo'nn per. Pa apel sa mo'nn manz mo koler. Me fer koumadir enn dimoun, li'nn tap mwa enn kalot par deryer, mo'nn vire pou zour li, pa gagn drwa zoure dan Lislam. Kan mo'nn vire, mo trouv mo kapav donn li de kalot pli for ki sa. Mo kapav zour li, mo kapav bat li. Selman mo dir, mo'nn pardonn li, me ale, to pa refer enn lot kout. Sa apel sa kontrol koler. Sa apel sa kontrol koler. Vedir, ou ti kapav dir kiksoz, ou ti kapav fer kiksoz, ou pa'nn dir, ou pa'nn fer. Leprofet dir, selwi ki li dominn enn koler, ki li ti kapav azir selon sa koler la, li ti kapav azir dapre sa koler la, li ti kapav, li pa'nn les li anporte. Leprofet dir, zour Qiyama, Allah pou apel li devan tou dimoun dan tribinal Allah. Get sa loner la. Dan tribinal Allah, devan tou dimoun, Allah pou apel li, pou dir li, ena bann hour la, swazir seki to le. Ena bann hour, swazir seki to le. Enn loner dan tribinal Allah, par Allah, devan tou bann dimoun, pou gagn pou swazir hour, e fode li pa enn sinp aksion ki enn dimoun inn fer la. Fode enn gran aksion pou ki enn dimoun, li pe gagn sa kalite loner la dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. E Abu Darda radiyallahu anhu, li dir, "قلت يا رسول الله دلني على عمل يدخلني الجنة." O Profet, montre mwa enn aksion ki sa pou fer mwa rant dan Jannat. Montre mwa enn aksion ki sa pou fer mwa rant dan Jannat. Nou ena plizier bann sahaba inn poz sa bann kalite kestion la. Leprofet dir, mintenir loto tawhid, fer to salat, to zakat, to hajj, oubien bann aksion parey. Ena bann hadith dan sa fason la. Leprofet finn donn sa bann kalite repons la. Isi, kan Abu Darda, li dir, "Ya Rasulallah, montre mwa enn aksion ki sa pou fer mwa rant dan Jannah." Leprofet dir li, "La taghdab wa lakal jannah." Pa fer koler, an retour to pe gagn Jannah. Pa fer koler, an retour to pe gagn Jannah. Ki vedir sa, vedir koumsi to pena nanye pou fer, to anvi gagn Jannah, an retour, Allah pe donn twa li, zis enn sel kiksoz, zis pa fer koler. Zis pa fer koler, la taghdab wa lakal jannah. Pa fer koler, an retour to pe gagne Jannat la. Par sa nou konpran ki bann dimoun ki pa pou gagn pou rant dan Jannat. Ki bann dimoun ki pou et prive de Jannah, se selwi ki li les li anporte par so koler. To'nn ankoler, be ayla, to'nn rat Jannat azordi. To'nn tro ankoler, ayla zordi to'nn perdi Jannat. Be enn dimoun, vremem kan nou get dimoun, kan zot ankoler, koze ki zot koze, parfwa koze koufr, gonaz, bann koze, koumadir, degoutan. Me anverite, kan nou get sa hadith la, be vremem, ena dimoun dan tribinal Allah, li pou perdi Jannat, li pa pou gagn Jannat. Kifer? Li'nn tro ankoler. Li'nn tro ankoler, li pe gagn pouse depi Jannat. Abu Darda radiyallahu anhu, inshallah, li'nn swiv konsey Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn fason parle, Abu Darda pe ale, li pe rant dan Jannat fasilman. Kifer? Abu Darda radiyallahu anhu, li'nn zis kontrol so koler, Jannat pe atann li. Enn lot pe ale, Jannat so laport pou ferme pou li, kifer? To ti sa dimoun ki, to ti tro ankoler. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man kaffa ghadabahu, kaffa Allahu anhu adhabahu." Selwi ki linn repous so koler, Allah repous de li so pinision, so pinision. Vedir Allah pa pou pini sa kalite dimoun la. Allah, li pa pou pini enn dimoun ki li, linn repous koler ki ti pe vinn dan li. Alor sa se, an zeneral, sertin bann konsey Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, pa fer koler, pa fer koler, pa fer koler. E nou terminn par enn de lezot konsey di Profet sallallahu alayhi wa sallam konsernan kouma kontrol koler. Nimero 1, kouma enn dimoun gagn koler, li dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Li dir, li sers proteksion avek Allah, parski koler li vinn depi shaytan. Leprofet dir, "Law yaqulu ahaduhum, a'udhu billahi minash shaytan, dhahaba ghadabuhu." Si enn dimoun gagn koler, li dir, "A'udhu billah," li sers proteksion avek Allah kont shaytan, so koler pou ale. Vedir kouma enn dimoun ankoler, sers proteksion avek Allah. Sers proteksion avek Allah. Nimero 2, "Idha ghadiba ahadukum falyaskut." Kouma to ankoler, ferm to labous. Leprofet dir, to ankoler, pa koze, kifer? Kan enn dimoun li ankoler, li koze, ki li pou koze? Li pou koz gonaz. Li pou koz gonaz. Leprofet dir, to ankoler, ferm to labous, pa koze. Taler to koze. Sa konsey ki nou donn sak zenn garson ki pe al marye, sak zenn fi ki pe al marye. To trouv enn kiksoz avek to misie pa bon, to trouv enn kiksoz avek to madam pa bon, pa dir li aster la, la, la. Apre 2 zertan to dir li. Apre, aswar to dir li. To dir li, taler la to ti dir enn zafer, mo pa'nn kontan. Taler la to ti fer enn kiksoz, li pa ti bon. Me dan kouma to'nn trouv li, to dir li, dan koler, to'nn dir ek koler, kouma dir ek laraz, kiksoz la li deteryore. Pa dir, pa koz ek koler. Leprofet dir, kan to ankoler, ferm labous. Kan dimoun li koz ek koler, li pou koz gonaz. E dernie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, fa in dhahaba anhu al-ghadab, wa illa falyadtaji'." Leprofet dir, si enn dimoun li pe debout, li ankoler, ki li asize. Si so koler inn ale, li bon, si li pa'nn ale, alonze. Vedir enn dimoun kan li ankoler, premie zafer ki li fer, li rod leve. Li rod leve, non, li rod asize. Pa pe ale mem koler la, alonz twa. Kan enn dimoun, li alonz li, so koler pou ale. Me kan enn dimoun, li ankoler, li pa zis leve, li sot sote, li sot sote dan ler. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, to ankoler, asiz twa. Pa koze, asiz twa. Alonz twa. Dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Alor, sa pou protez nou kont koler. Alor, sa se nou explikasion pou azordi. Inshallah, semenn prosenn, nou kontigne. Subhanakallah wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.